Bonsoir à tous les enfants. L'histoire de ce soir s'intitule Mona, la petite tortue timide. Cette histoire, écrite et réalisée par le monde des enfants, va bientôt débuter. Mais avant de poursuivre, je t'invite à t'abonner en cliquant sur la petite cloche de notification et en mettant un petit pouce bleu si le contenu te plaît. Allez, sans plus attendre, l'histoire commence. Mona est une petite tortue qui vit sur une plage ensoleillée de Grèce. Elle adore la chaleur du sable sous ses pattes et la douceur des vagues. Mais il y a une chose qu'elle aime moins, se montrer aux autres. Mona est très timide. Elle préfère se cacher dans sa carapace plutôt que de parler aux autres animaux. Chaque jour, elle voit ses voisins, les mouettes, les crabes et même les autres tortues jouer ensemble. Ils rient, courent et semblent s'amuser tellement. Mona les regarde de loin, cachée sous un palmier. J'aimerais bien jouer avec eux, mais... Et s'ils ne m'aiment pas ? Se dit-elle un peu inquiète. Quand quelqu'un s'approche pour lui parler, Mona rentre vite dans sa carapace. Elle n'ose pas dire bonjour ou se présenter. Elle est trop gênée. Ils vont penser que je suis trop lente ou trop ennuyeuse, pense-t-elle souvent. Un jour, pendant qu'elle observait les autres animaux jouer à cache-cache sur la plage, elle entendit une voix joyeuse derrière elle. « Hé, salut! Tu veux jouer avec nous ?» C'est Piccolo, le nouveau crabe de la plage. Il est toujours plein d'énergie et adore inviter tout le monde à s'amuser. Mona secoue doucement la tête et murmure « Non, merci !» avant de rentrer dans sa carapace. Piccolo, surpris, la regarde et se gratte la tête avec sa pince. « Elle a l'air très timide, pense-t-il. » Mais Piccolo n'est pas découragé. Il a une idée. Il veut trouver un moyen pour que Mona s'amuse avec eux. Le lendemain matin, Mona sort timidement de sa carapace pour prendre un peu de soleil. Tout est calme. Soudain, elle aperçoit quelque chose de rouge qui bouge dans tous les sens sur la plage. C'est Piccolo, le nouveau voisin. Un crabe tout rouge avec deux grosses pinces qui brillent sous le soleil. Il court partout, parle à tout le monde et semble toujours de bonne humeur. « Salut tout le monde! Qui veut jouer la balle avec moi ?» crie Piccolo en s'agitant. Mona, cachée derrière un rocher, regarde Piccolo avec admiration. Il est tellement à l'aise avec les autres. Moi, je n'arrive même pas à dire bonjour, pense-t-elle tristement. Piccolo remarque Mona qui se cache. Il lui fait un grand sourire et s'approche d'elle. « Salut petite tortue! Je ne t'ai pas encore vue jouer avec nous. Viens, on va s'amuser. » Mona baisse la tête et murmure à peine audible. « Non, je préfère rester ici. » Piccolo penche la tête, intrigué. « Mais pourquoi tu ne veux pas jouer ? Tout le monde est gentil ici, tu sais. »
Mona rougit un peu et rentre dans sa carapace. Je suis trop timide et trop lente. Piccolo réfléchit un instant. Il faut trouver quelque chose de spécial pour elle, se dit-il. Puis, avec un grand sourire, il s'écrie. Oh, j'ai une idée! Il claque joyeusement ses pinces et se précipite pour préparer une surprise pour Mona. Il est bien décidé à l'aider à s'amuser avec les autres et il sait exactement comment faire. Piccolo était tout excité par son idée. Il passa la journée à courir partout, organisant une grande course de tortues. Il demanda à tous les animaux de la plage de participer. Mais pour Piccolo, la plus importante, c'était Mona. Il voulait qu'elle se sente bien et qu'elle participe à la course. Le jour de la course, Piccolo alla voir Mona, qui était encore cachée derrière son rocher préféré. « Salut Mona !» dit-il joyeusement. « J'ai organisé une course de tortues juste pour toi. » Mona ouvrit grand les yeux. « Une course de tortues? Mais je suis trop lente, Piccolo. Et tout le monde va me regarder, » répondit-elle en rentrant un peu dans sa carapace. Piccolo sourit. « C'est pas grave d'être lente, Mona. L'important, c'est de s'amuser avec les autres. Tu n'as pas besoin de gagner. Viens, tout le monde est là pour te soutenir. » Mona hésitait. L'idée de courir devant tout le monde la rendait très nerveuse. « Mais et s'ils se moquent de moi ?» murmura-t-elle. Piccolo secoua la tête. « Personne ne va se moquer de toi, Mona. Tout le monde veut te voir t'amuser. Et si tu veux, je serai là avec toi pendant toute la course. » Mona regarda Piccolo. Il était si sûr de lui, était si gentil. Elle prit une grande respiration. « D'accord, je vais essayer. » Piccolo sauta de joie. « Super, youpi! Tu verras, ce sera amusant. » Mona était toujours inquiète, mais quelque chose en elle voulait essayer. Peut-être que cette fois, tout se passerait bien. Au moment du départ de la course, tous les animaux s'étaient rassemblés sur la plage. Il y avait des mouettes perchées sur les rochers, des crabes qui couraient partout, et même les petites méduses qui flottaient près du bord de l'eau. Ils étaient tous là pour voir la grande course des tortues. Mona tremblait un peu. « Je suis vraiment trop lente pour ça !» se dit-elle en regardant les autres tortues, prêtes à partir. Piccolo, toujours à côté d'elle, lui sourit. « Ne t'inquiète pas, Mona. Rappelle-toi, ce n'est pas pour gagner, c'est pour s'amuser. » Le signal de départ fut donné. « Prêt, partez !» cria Seili la mouette en agitant ses ailes. Les autres tortues partirent en avant, certaines un peu plus rapides que Mona. Elle avançait tout doucement, un pas après l'autre, sa petite carapace scintillant sous le soleil. Les spectateurs la regardaient avancer, intrigués par sa lenteur. Mais personne ne riait. Au contraire, ils l'encourageaient. « Vas-y, Mona, tu peux le faire!
criait Bibble le crabe. Ah, tu es super! Ajouta Célie. Mona entendait les encouragements et quelque chose de nouveau grandissait en elle. Oh, de la confiance. Elle sourit doucement, même si elle était encore loin de la ligne d'arrivée. Pour la première fois, elle se sentait bien, même en étant la plus lente. Je peux le faire à mon rythme, se dit-elle en continuant. Petit à petit, Mona se rendit compte que ce n'était pas si terrible. Elle avançait tranquillement, avec Piccolo à ses côtés, et pour la première fois, elle s'amusait vraiment. Mona avançait lentement, mais sûrement. Elle regardait autour d'elle et voyait que les autres animaux ne se moquaient pas. Au contraire, ils l'encourageaient tous avec des sourires. Chaque petit pas qu'elle faisait était applaudi. « Allez, Mona, tu es presque là !» cria Célie la mouette en faisant des cercles dans le ciel. Piccolo, toujours à ses côtés, souriait. « Tu vois, tout le monde est avec toi. » Mona commença à se sentir différente. Elle n'était plus gênée d'être lente. En fait, elle se rendait compte que peu importe la vitesse à laquelle elle avançait, l'important était de participer. Pour la première fois, elle se sentait bien sous le regard des autres. Enfin, après un long moment, elle aperçut la ligne d'arrivée. Les autres tortues étaient déjà là, mais elle l'attendait toute souriante. Mona, surprise, ne s'attendait pas à ce que tout le monde soit si gentil. Quand elle franchit la ligne, tous les animaux se mirent à applaudir. « Bravo, Mona !» cria Bibble le crabe en agitant ses pinces. Mona, tout émue, regarda autour d'elle. « Mais je suis arrivée dernière !» murmura-t-elle. Piccolo rigola et posa une pince sur sa carapace. « Ça n'a pas d'importance, Mona. Ce qui compte, c'est que tu l'as fait. Et tu as été très courageuse. » Mona sourit timidement. Elle se sentait fière d'avoir terminé la course. Pour la première fois, elle n'avait pas peur du regard des autres. « Merci, dit-elle doucement, les yeux brillants de joie. Elle réalisa alors que sa timidité n'était plus aussi lourde qu'avant. Après la course, tous les animaux se rassemblèrent autour de Mona. Ils étaient si fiers d'elle. Piccolo, avec son sourire habituel, lui dit : « Tu as fait un super travail, Mona. Tu es plus courageuse que tu ne le crois. » Mona, qui était d'habitude si timide, sentit quelque chose de nouveau grandir en elle. Elle n'avait plus envie de se cacher. « Merci, Piccolo. Et merci à vous tous, » dit-elle doucement. C'était la première fois qu'elle parlait devant autant de monde. Célie la mouette s'approcha en riant. « Ah là là là! Et maintenant, Mona, qu'est-ce que tu veux faire? On joue tous ensemble ?» Mona hésita un instant, mais cette fois, elle ne se cacha pas. « Oui, je veux jouer avec vous, » répondit-elle avec un petit sourire. Les autres animaux sautèrent de joie. « Super !» cria Bibble le crabe en agitant ses pinces. Ils se mirent tous à jouer sur la plage, courant
et riant ensemble. Mona, pour la première fois, se sentait vraiment à sa place. Elle n'avait plus peur d'être lente ou différente. Elle comprit que l'important n'était pas d'être la plus rapide ou la plus bruyante, mais simplement d'être elle-même. Et en étant elle-même, elle avait trouvé des amis qui l'aimaient telle qu'elle était. Ce soir-là, alors que le soleil se couchait sur la plage, Mona s'allongea sur le sable, fatiguée mais heureuse. Elle sourit en pensant à tout ce qu'elle avait accompli. Peut-être que je ne suis pas si timide, après tout, se dit-elle en fermant doucement les yeux. Et désormais, Mona n'avait plus peur de sortir de sa carapace pour vivre de nouvelles aventures. Fin de l'histoire, les enfants. J'espère qu'elle vous aura plu. À bientôt et bonne nuit.